jalan mau pulang. Kita ada di belakang Masjid Asam Semen Cirim. Oi. Menuju ke Perumahan Sirsa. Ini dari apa ya? Dari ladang-ladang orang. Perumahan Sirsa. Apa nih, Pak? Ini sawit-sawit yang dilumbangi. Nanti rencananya akan dilebarkan ini ke sana. Apa semua perumahan? Oh, jadi perumahan, sambungan perumahan sana. Ya, dilanjutkan. Jadi masih lebar lagi. Ya. Nah, ini abang kalau mau cari apa? Rimbang. Oh, Nah, ini rimbang. Ini rimbangnya. rimbang ya. Ini cantik kali nih, masih enak kali nih. Ih, enak kali, Pak. Ambil aja lah. Nggak ada apa kita ya? Hah? Nggak ada plastik kita. Udah jangan banyak, asal bawa aja bang. Asal bawa aja. Oke. Asal bawa aja. Nggak perlu banyak kali dia. Oh iya. Au. Ada durinya rupanya. Ah.